Oke. Kita akan uraikan beberapa perkara yang kita yakin penting, khususnya dalam keadaan kita. Semoga apa yang saya sampaikan ini boleh memberikan manfaat kepada kita semua. Dalam kelas saya, selalunya saya akan mempersilahkan sesiapa sahaja yang bertanya, tetapi kita mesti ingat, untuk soalan yang ditanyakan di pertengahan kelas, ianya mesti berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Jika ada soalan yang lain, maka saya persilahkan untuk bertanya di akhir kelas nanti sebelum kita tutup. Kita akan mula tafsir ataupun kefahaman ataupun ilmu kandungan yang terkandung di dalam juzuk pertama di dalam Al-Quran. Saya persilahkan kepada abang-abang semua, kakak-kakak, tuan-tuan, puan-puan untuk mengambil mushaf Al-Quran, untuk memegang sama-sama mushaf Al-Quran, dan saya utamakan untuk memegang mushaf Al-Quran yang ada terjemahan. Jika tiada, yang ada dua device, ada handphone, ada laptop, boleh gunakan salah satunya untuk membuka ayat-ayat Al-Quran dan kita melihat nanti apa ayat-ayat yang tengah kita bahas. Dan saya juga mencadangkan kepada semua yang hadir untuk memegang alat tulis, nota, ataupun kertas, untuk kita menulis apa maklumat, ilmu yang boleh kita sampaikan. Orang-orang Arab dulu mengatakan, al-ilmu sayyidun, wal kitabatu qayyiduhu. Ilmu adalah bagaikan binatang buruan, dan menulis adalah kita menangkapnya. Jika binatang buruan kita biarkan lari, maka susah untuk kita mendapatkannya. Maka dengan kita menulis, semoga ilmu yang berterbangan ke sana kemari, ilmu yang berjalan ke sana dan kemari, boleh kita tangkap, boleh kita ambil, boleh kita susun, dan kita mendapatkan maklumat yang lebih sahih, maklumat yang boleh kita pertanggungjawabkan, dan maklumat yang lebih berkekalan di dalam hati kita. Di dalam juzuk pertama surah Al-Quran, terdapat dua surah. Yang pertama surah Al-Fatihah, dan yang kedua surah Al-Baqarah sehingga ayat 141. Dalam juzuk pertama ada surah Al-Fatihah, dan juga surah Al-Baqarah. Ayat 1 hingga ayat 141. Surah Al-Baqarah ayat 1 sehingga surah Al-Baqarah ayat 141. Surah Al-Baqarah ayat 1 sehingga surah Al-Baqarah ayat 141. Surah Al-Fatihah. Semua yang hadir di sini sudah hafal surah Al-Fatihah. Dan kita semua tahu surah Al-Fatihah adalah satu-satunya surah dalam Al-Quran yang semua orang beriman wajib hafal. Surah yang wajib dibaca di dalam salat. Sehingga Rasulullah SAW terkadang menamakan surah Al-Fatihah dengan nama surah As-Salah, surah salat. Karena ia adalah satu-satunya surah dalam Al-Quran yang wajib kita baca di dalam salat 5 waktu dan salat-salat sunnah yang kita tunaikan. Siapa yang tidak hafal surah Al-Fatihah, maka berkewajiban untuk mempelajari dan menghafalkan surah Al-Fatihah. Siapa yang sudah hafal surah Al-Fatihah, maka berkewajiban untuk membaca surah Al-Fatihah dalam setiap salatnya. Siapa yang sudah hafal surah Al-Fatihah, maka berkewajiban untuk mempelajari makna yang terkandung di dalamnya, karena ia adalah ayat-ayat yang dia akan baca setiap hari dalam kehidupannya. Saya selalu memberikan nasihat kepada siapa yang ada anak, untuk dia yang mengajarkan anaknya bacaan surah Al-Fatihah. Meskipun dia sedar bacaan tak cantik, masih banyak kesilapan, tapi kita semua yakin apabila kita mengajarkan satu kebaikan, contohnya surah Al-Fatihah, kepada anak kita, kepada adik kita,
maka surah tersebut akan sentiasa menemani dia. Jadi bacaan dia dalam salat dan ibadahnya seumur hidupnya. Bayangkan berapa banyak pahala dan kebaikan yang akan kita dapatkan, kita hasilkan dari anak kita yang nanti seumur hidup akan membaca surah Al-Fatihah, dan surah Al-Fatihah itu kita yang mengajarkannya. Adalah satu kebaikan yang besar. Meskipun bacaan kita tidak cantik, nanti selepas anak kita sudah hafal surah Al-Fatihah, bolehlah dia berguru kepada ustadz, ustazah yang paham hukum hakam tajwid untuk mempercantik bacaannya. Tapi siapa yang asalnya mengajarkan, menghafalkan anak kita Al-Fatihah? Kita semua. Dalam surah Al-Fatihah ada 7 ayat, dan kita akan ringkaskan 7 pengajaran dari surah Al-Fatihah. Setiap satu ayat kita ambil satu pengajaran, setiap satu ayat kita ambil apa hikmah di sebalik ayat itu. Ayat yang pertama, pengajaran yang boleh kita ambil dari surah Al-Fatihah adalah memulakan segala kebaikan dengan nama Allah. Memulakan dengan bismillah. Memulakan segala perbuatan yang baik dengan nama Allah. Rasulullah banyak ajarkan kepada kita doa, zikir, amalan untuk kita baca dalam kehidupan kita sehari-hari. Ada yang hafal, ada yang tidak hafal. Ada yang hafal doa bangun tidur, ada yang hafal doa selepas makan, ada yang hafal doa ini, doa itu. Tapi tidak semua kita hafal. Maka sesiapa yang tidak hafal satu doa, maka tidak rugi jika dia mengamalkan ayat pertama dari surah Al-Fatihah, mulakan segala kebaikan dengan bismillah, dengan menyebut nama Allah. Ingin masuk masjid, tidak hafal doanya, baca bismillah. Masuk ke pasar, tidak hafal doanya, baca bismillah. Ingin memulakan satu pekerjaan, kita tidak tahu apa zikir yang Rasulullah ajarkan berkaitan dengan amalan itu, mulakanlah dengan menyebut nama Allah. Pengajaran yang kedua dari surah Al-Fatihah adalah sentiasa memuji Allah. Ucapan alhamdulillah, pujian kepada Allah, pujian atas keagungan Allah dan syukur ke atas kurnia nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Ucapan alhamdulillah bukan sahaja satu ucapan yang kita ucapkan ketika Allah tengah memberikan kebaikan kepada kita. Tapi alhamdulillah adalah iqrar seorang hamba bahwa segala pujian hanyalah milik Allah. Meskipun pada masa itu seorang hamba tengah ditimpa kesusahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jika kita mendapatkan kebaikan, boleh kita ucapkan alhamdulillah. Jika Allah tengah uji kita dengan satu kesusahan, maka akan sangat mulia jika kita tetap memuji Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menjelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala memuji seorang hamba yang ketika hamba tadi diuji dengan kematian anaknya, ahli keluarganya, orang itu memuji Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillah. Bukan kerana syukur ke atas kenikmatan kematian, bukan itu. Tapi yakin bahwa segala pujian, apa sahaja yang terjadi kepada seorang hamba, pujian tetap milik Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, beriman akan nama-nama Allah yang indah. Apa nama-nama Allah? Dalam surah Al-Fatihah misalnya Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah yang memiliki rahmat yang luas untuk semua makhluknya. Allah yang memiliki rahmat yang khusus bagi orang-orang yang beriman. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Dengan demikian, jika kita memahami ini, beriman akan nama-nama Allah yang indah, Allah Subhanahu wa taala jelaskan kepada kita, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Dan Allah ada nama-nama yang indah. Serulah dia, serulah Allah
Panggillah Allah, berdoalah kepada Allah dengan nama-nama itu. Dalam kita berdoa kita sebut Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Ghafur, Ya Aziz. Kita menyeru Allah dengan nama-nama indah, dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang kita kenal dengan Al-Asmaul Husna, di mana dalam surah Al-Fatihah ada nama yang paling utama yaitu Ar-Rahman, Ar-Rahim. Yang keempat, beriman akan hari akhir. Beriman akan hari akhir. Malik Yaumiddin, Allah yang memiliki, Allah yang menjadi penguasa pada hari pembalasan. Sekarang di dunia banyak orang menuduh kita buat benda tak betul. Banyak orang mendustakan apa yang kebaikan yang kita sampaikan. Banyak orang menuduh kita melakukan perkara-perkara buruk yang kita tak buat. Di dunia boleh jadi kita banyak yang menzalimi, banyak orang menzalimi kita, banyak orang tipu kita, banyak orang ambil duit kita, tapi kita yakin Allah Malik Yaumiddin, Dia yang menguasai hari pembalasan. Dan ketika Allah yang menguasai hari pembalasan, maka Allah Subhanahu wa taala tegaskan kepada kita di akhirat nanti, Allah Subhanahu wa taala akan katakan kepada semua umat manusia, la zulmal yaum. Pada hari ini, pada masa ini, tidak akan ada lagi yang dizalimi. Semua yang dulu dizalimi di dunia akan mengambil haknya. Maka ia menjadi teguran bagi kita, jangan sampai kita menzalimi orang lain ketika kita masih hidup di dunia. Yang kelima, hanya beribadah, menghambakan diri kepada Allah. Hanya beribadah, hanya menghambakan diri kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadah hanya kita lakukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, pengorbananku, kehidupanku, kematianku, semuanya adalah untuk Allah. Ini pengajaran yang kelima. Yang keenam, sentiasa memohon petunjuk Allah. Sentiasa memohon petunjuk Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dalam surah Al-Fatihah ini, kita selalu baca surah itu dalam keadaan kita sholat, meskipun kita sholat sendiri. Tapi apa yang kita baca? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami jalan yang lurus. Kenapa? Yang pertama, agar kita sentiasa mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, agar doa yang kita panjatkan ini, ihdinas siratal mustaqim, kebaikannya bukan sahaja sampai kepada kita, tapi juga kepada orang lain. Ihdina, tunjukkan kami. Tunjukkanlah ahli keluarga kami, kawan-kawan kami, jiran kami, rakan kami, sahabat kami, semua di antara kami untuk mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Dan yang ketujuh, mengikuti jalan orang-orang yang baik. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus, itu jalan orang-orang yang telah Engkau limpahkan kurnia kepada mereka. Bukan jalan orang-orang yang dimurkai, bukan pula jalan orang-orang yang sesat. Dalam kehidupan, terkadang kita melihat kejayaan seseorang. Setelah kita mengetahui dia mendapatkan kejayaan tersebut melalui jalan yang haram, melalui tipuan, melalui rasuah. Kita tahu itu jalan yang buruk. Maka kita sentiasa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala petunjuk jalan yang lurus,
yaitu mengikuti jalan orang-orang yang baik. Kita ingin berjaya seperti kejayaan yang dicapai oleh Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita ingin mendapatkan kejayaan seperti kejayaan seorang ulama besar, Al-Lais bin Sa'ad, seorang peniaga besar. Kita ingin mendapatkan kejayaan seperti kejayaan yang dulu dicapai oleh Al-Imam Malik, yang murid dia sampai menceritakan Al-Imam Malik ada 500 kasut cantik, untuk membuktikan bahwa seorang ulama memiliki kejayaan dalam perniagaan, bukan seorang ulama yang miskin. Kejayaan yang dicapai oleh para sahabat melalui petunjuk yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini semua yang ingin kita capai, dan ini adalah ringkasan 7 pengajaran dari surah Al-Baqarah dan dari surah Al-Fatihah. Dalam surah Al-Baqarah kita tidak akan bahas setiap ayat sama seperti kita membahas surah Al-Fatihah. Kita akan melihat kandungan yang terdapat di dalam ayat-ayat surah Al-Baqarah. Di dalam juzuk pertama dalam surah Al-Baqarah ini, saya sudah ringkaskan di sini. Kita akan membahas tentang 1, 2, 3, 4, 5 kandungan yang terkandung di dalam juzuk pertama surah Al-Baqarah. Tidak akan banyak 7 seperti ini. 5 perkara yang akan kita bahas di dalam juzuk pertama surah Al-Baqarah. Saya akan padam apa yang saya tulis di sini untuk kita menulis apa tema-tema yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam juzuk pertama di dalam surah Al-Baqarah. Mulai dari ayat pertama sehingga ayat 141 surah Al-Baqarah. Sekali lagi, sediakan Al-Quran, cantiknya yang ada terjemahan. Jika tiada pun, kita berpandukan kepada terjemahan yang nanti saya sampaikan. Kemudian alat tulis, nota, pen, pensil, apa yang mudah untuk kita gunakan, saya persilahkan. Dan jika ada soalan ketika saya tengah menyampaikan sesuatu, boleh terus stop, tanya kepada saya, ulang apa yang telah saya sampaikan, atau tanya perkataan yang mungkin saya gunakan tapi tidak dapat dipahami maksudnya. Surah Al-Baqarah, juzuk pertama. Ada 5 tajuk utama. Yang pertama, sifat orang beriman, orang kafir, dan munafik. Sifat-sifat orang beriman, sifat-sifat orang kafir, dan sifat-sifat orang munafik. Ianya boleh kita jumpai mulai dari ayat pertama surah Al-Baqarah sehingga ayat 20. Ayat pertama sehingga ayat 20. Yang jika kita perincikan, ayat 1 sehingga ayat 5 berbicara tentang orang yang beriman. Ayat 1 sehingga ayat yang kelima berbicara tentang sifat orang yang beriman. Ayat yang ke-6 dan ayat yang ke-7 berbicara tentang orang kafir, dan ayat yang ke-8 sehingga ayat 20 berbicara tentang orang munafik. Jika kita tengok, sifat orang kafir sedikit disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab sudah sangat nyata. Mereka tidak beriman, mereka ingkar kepada Allah, tak percaya kepada Allah, tak percaya kepada apa yang disampaikan oleh Rasulullah.
sudah nyata, maka tidak perlu diperincikan. Keadaan mereka seperti itu, dan mereka pun mengakui dengan tegas bahwa saya tak percaya kepada Allah, saya tidak percaya kepada Muhammad. Nyata, zahir. Orang beriman Allah Subhanahu wa taala sifatkan dengan 5 sifat. Keimanan kepada perkara yang gaib, di antara perkara utama yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan tentang sifat orang yang beriman. Perkara yang dia tidak lagi melihatnya, tetapi dia jumpai perkara itu ada dalam Al-Quran. Al-Quran sebutkan tentang surga. Dia tak pernah melihat tentang surga, tapi dia percaya. Al-Quran ceritakan tentang Nabi Musa. Dia tak pernah berjumpa dengan Nabi Musa, tapi dia percaya, beriman kepada yang lain. Mendirikan salat, menginfakkan sebagian dari apa yang Allah rizkikan kepadanya. Itu di antara sifat orang-orang yang beriman. Kenapa pula sifat orang munafik banyak disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lebih banyak dibandingkan dengan sifat orang-orang yang beriman? Karena Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an tentang orang munafik. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik akan berada di dalam neraka yang paling bawah. Orang-orang munafik akan berada di dalam neraka yang paling bawah. Siapakah orang munafik? Siapakah golongan yang dinamakan oleh Al-Quran disebut sebagai al-munafiqin, golongan orang-orang munafik. Pada masa Rasulullah SAW dahulu, ketika Rasulullah SAW hijrah ke Madinah, didapati di Madinah 3 golongan umat manusia. Didapati di Madinah ada 3 golongan umat manusia. Golongan yang pertama adalah orang-orang yang beriman kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah. Itu para sahabat. Sama ada mereka telah masuk Islam sebelum Rasulullah SAW hijrah, ataupun mereka masuk Islam selepas Rasulullah SAW hijrah. Orang-orang yang beriman. Kemudian yang kedua adalah golongan orang-orang Yahudi. Ada 3 kabilah besar Yahudi pada masa itu di Madinah hidup bersama dengan masyarakat Madinah. Dan yang ketiga adalah golongan orang-orang kafir, orang-orang musyrik dari masyarakat Madinah. Ketika Rasulullah SAW dan para sahabat hijrah ke Madinah, 3 golongan ini ada di Madinah. Dan golongan yang ketiga, golongan orang-orang musyrik ini, mereka sangat berkawan rapat dengan orang-orang Yahudi. Dan mereka meminta nasihat, apa sikap mereka sepatutnya dalam keadaan seperti itu. Orang Islam sudah ramai di Madinah dan menguasai segalanya di Madinah. Pentadbiran di Madinah dipimpin oleh Rasulullah SAW. Perniagaan di Madinah, Rasulullah SAW tugaskan Abdurrahman bin Auf untuk membuat 1 pasar baru untuk perniagaan, untuk menguatkan ekonomi umat Islam, mengalahkan ekonomi orang Yahudi. Maka orang-orang musyrik tadi meminta nasihat dari orang Yahudi, apa patutnya sikap mereka dalam keadaan ini? Adakah patut mereka keluar meninggalkan Madinah? Maka orang-orang Yahudi menasihatkan agar mereka berpura-pura masuk Islam. Jika ada kebaikan pada Islam, mereka boleh buat. Jika tidak, mereka bukan orang Islam, tetap berkawan, tetap berhimpun, tetap berkekalan kepada kekufuran yang ada di dalam diri mereka. Maka ringkasnya adalah, orang-orang munafik adalah orang-orang yang berpura-pura masuk Islam. Sedangkan hati mereka sedikit pun tiada keimanan. Ramai dulu pada masa Rasulullah SAW golongan seperti ini. Mereka ada perhimpunan mereka, ada pemimpin mereka. Bahkan mereka sampai pernah membuat masjid khusus untuk golongan mereka saja yang mereka tidak perkenankan sesiapapun selain dari golongan mereka masuk ke dalam masjid yang mereka buat. Masjid yang zahirnya cantik, tetapi hakikatnya di dalamnya adalah untuk memecah belah umat Islam dan menanamkan permusuhan di antara sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Itu orang munafik.
Dari zahir nampak seperti seorang muslim yang baik, tetapi hakikatnya memusuhi Islam dari dalam, bagaikan duri yang berada di dalam daging. Orang munafik adalah orang kafir. Orang munafik bukan orang beriman. Orang munafik berpura-pura beriman. Maka di antara kita orang yang beriman, tiada yang munafik. Tiada yang munafik. Kenapa? Sebab kita ada keimanan dalam hati kita. Biasanya mungkin ada di antara kita yang imannya kuat, ada di antara kita yang imannya lemah. Itu saja. Di antara kita tiada yang munafik. Tiada yang berpura-pura masuk Islam untuk mendapatkan jawatan, untuk mendapatkan harta. Tiada di antara kita. Tetapi Allah sebutkan banyak sifat orang munafik untuk mengajarkan kepada kita bahwa boleh jadi di antara orang yang beriman ada pada dirinya sebahagian dari sifat orang-orang munafik. Yang kalau dalam hadis Rasulullah sebutkan contohnya, tanda orang munafik ada 3. Jika berbicara dia berdusta. Jika berjanji dia mengingkari. Jika diberikan amanah, jika menerima amanah, maka dia berkhianat. Ini ciri orang munafik. Jika ada orang muslim yang memiliki ciri ini, maka dia tidak terus bertukar kepada orang munafik. Tapi dikatakan dia seorang mukmin yang pada dirinya ada beberapa ciri orang munafik. Ciri orang munafik yang patut kita jauhi yang ada di dalam ayat-ayat yang tengah kita baca ini, boleh kita buka sama-sama. Surah Al-Baqarah. Ayat 11. Surah Al-Baqarah ayat 11. Ciri orang munafik. Ciri orang munafik yang disebutkan di sini adalah mereka sentiasa merasa diri betul. Jika ada orang memberikan nasihat, maka saya betul, awak semua yang salah. Innama nahnu muslihun. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardh. Ketika dinasihatkan kepada mereka jangan buat kerusakan, qalu innama nahnu muslihun. Kami adalah orang-orang yang berbuat baik. Ini di antara sifat orang munafik. Kita jika ada orang memberikan nasihat kepada kita, meskipun kita tahu kita betul, dia salah, apa yang patut kita sebagai seorang mukmin ketika menerima nasihat, ucapkan terima kasih. Terima kasih Bang, dah nasihati saya, mungkin saya lupa silap. Selesai. Orang yang memberikan nasihat pun rasa hati senang, kita pun rasa hati tenang, tidak ada emosi, tidak ada marah. Bagaimana jika kita bersifat seperti orang munafik, orang berikan nasihat kepada kita, awak yang salah. Awak yang salah, saya dah betul. Maka pada diri kita ada perangai orang munafik yang mesti kita, sifat tersebut mesti kita jauhi. Contoh yang kedua, sifat orang yang munafik yang disebutkan di dalam ayat-ayat yang tengah kita baca ini adalah mereka menganggap orang lain sebagai orang bodoh. Dia saja yang pandai, orang lain bodoh. Ini kita boleh tengok di dalam ayat yang ke-13. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Jadi dikatakan, marilah kita beriman, bina keimanan, amal ibadah seperti orang lain itu. Allah, mereka ini bodoh semua. Itu sifat orang munafik, menghina orang lain dengan mengatakan bodoh. Ia pun mungkin orang tadi memang melakukan sholat tak betul, tak mesti dia bodoh. Boleh jadi memang kaki dia sakit, tak boleh berdiri dengan lurus. Boleh jadi kerana memang ilmunya tak lagi sampai kepada dia. Dia bukan bodoh. Dia bukan ingkar dalam agama. Tapi dia orang yang perlu teguran dari kita. Ini 2 sifat orang munafik yang patut kita jauhi. Yang pertama, selalu merasa diri benar. Yang kedua, menganggap orang lain sebagai orang-orang yang bodoh. 5 perkara yang kita bahas dalam surah Al-Baqarah. Ini perkara yang pertama. Ayat 1 surah Al-Baqarah sehingga ayat 20 surah Al-Baqarah. Kita akan berpindah kepada pengajaran yang kedua di dalam juzuk pertama surah Al-Baqarah ini.
Perintah untuk menghambakan diri kepada Allah. Perintah untuk menghambakan diri kepada Allah mulai dari ayat 21 sehingga ayat 29. Perintah untuk menghambakan diri kepada Allah kita boleh jumpai ianya di dalam surah Al-Baqarah bermula dari ayat 21 sehingga ayat 29. Perintah untuk menghambakan diri. Menghambakan diri maksudnya beribadah kepada Allah. Beribadah kepada Allah, menghambakan diri kepada Allah. Kita baca ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum. Wahai sekalian manusia. U'budu rabbakum. Sembahlah Tuhanmu. Beribadahlah kepada Tuhanmu. Jadikanlah kamu hamba-hamba kepada Tuhanmu. Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Dia Allah yang menciptakan kamu dan juga menciptakan orang-orang sebelum kamu agar kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Ibadah kepada Allah. Di sini kita mesti pahami antara dua hakikat. Kita ada ibadah. Al-ibadah, ibadah atau ditulis dengan alif lam, al-ibadah dengan al-ubudiyah. Al-ibadah dengan al-ubudiyah. Dua perkataan yang sering keduanya diterjemahkan dengan maksud ibadah atau keduanya diterjemahkan dengan maksud penghambaan diri. Pada hakikatnya, dua perkataan ini digunakan untuk dua maksud yang berbeza. Perkataan ibadah ditunjukkan kepada perbuatan, sedangkan perkataan ubudiyah ditujukan kepada sikap yang ada di dalam diri kita, rasa yang ada di dalam diri kita. Salat adalah ibadah karena salat adalah perbuatan. Tetapi ketundukan yang ada di dalam hati kita masa kita salat, ianya adalah al-ubudiyah. Ianya adalah penghambaan diri. Kita rasa diri kita ini hamba di hadapan Allah. Kita berpuasa. Puasa adalah ibadah. Tapi rasa ketaatan kita kepada Allah dia adalah ubudiyah. Dua perkara ini diperintahkan. Ibadah, buatlah amalan-amalan itu. Tapi ianya mesti diiringi dengan apa yang ada di dalam hati. Jika ibadah tanpa rasa yang ada dalam hati ini, maka boleh jadi kosong nilai ibadah itu. Jika kita berpuasa, malam tadi niat, lepas sholat subuh tidur, bangun, lepas asar menjelang maghrib baru bangun. Adakah puasanya batal? Tidur tidak membatalkan puasa. Tapi di mana nilai ubudiyah pada puasa itu? Di mana doa dia? Di mana sholatnya? Di mana sedekahnya? Di mana Al-Qur'annya? Di mana rasa takut dia kepada Allah? Di mana kekhusyuan dia? Tiada. Bukan haram tidur bagi orang yang berpuasa. Tetapi untuk memaksimalkan nilai dari puasa, bukan saja ada perbuatan itu, tapi ada nilai-nilai yang ada di dalam hati kita masa kita melakukan ibadah. Ibadah, amal perbuatan, ubudiyah, sifat penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ianya boleh kita jumpai di dalam juzuk pertama surah Al-Baqarah ini ayat 21 sehingga ayat 29. Di mana di dalam ayat ini juga Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan tentang balasan akhirat. Ayat 25. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihati anna lahum jannat. Orang yang beriman dan melakukan amal saleh. Apa amal saleh? Tadi yang kita sebutkan tadi. Amal yang baik yang diiringi dengan
nilai-nilai ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kabar gembira pada ayat yang ke-25 ini bahwa mereka akan mendapatkan jannat, balasan surga. Dan sesiapa yang mendapatkan surga, maka dia mendapatkan satu kejayaan besar dari Allah Subhanahu wa taala. Surga bukan sesuatu yang murah. Ianya perlu perjuangan, ianya perlu keikhlasan, dan hanya orang-orang yang beriman dengan mantap kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang melakukan amal kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala janjikan di dalam ayat ini, wabashiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannat, bahwa mereka akan mendapatkan surga. Ini tema yang kedua, bahasan yang kedua dari juzuk pertama surah Al-Baqarah ayat 21 hingga ayat 29, perintah untuk menghambakan diri kepada Allah, perintah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika ada soalan, terus boleh ditanya. Jika ingin menunggu di sebelum akhir, insya Allah saya akan jawab pada masa itu. Perkara yang ketiga, yang ada di dalam surah Al-Baqarah, juzuk pertama. Di sini kisah Adam, malaikat, dan iblis. Kisah Adam, malaikat, dan iblis. Jadi di sini tajuk utamanya berkaitan dengan manusia sebagai khalifah. Ianya boleh kita jumpai di dalam surah Al-Baqarah ayat 30 sehingga 39. Surah Al-Baqarah ayat 30 sehingga ayat 39. Boleh kita buka sama-sama. Kita tengok surah Al-Baqarah ayat 30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dan ingatlah ketika Allah berfirman kepada para malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya aku menjadikan satu khalifah di atas muka bumi. Ini pertama kali Allah Subhanahu wa taala mengisytiharkan kepada makhluknya bahwa Allah Subhanahu wa taala melantik satu makhluk untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Para malaikat, kita semua tahu malaikat. Malaikat adalah satu jenis makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Allah ciptakan malaikat dari cahaya. Allah Subhanahu wa taala berikan kepada malaikat akal pikiran yang dengannya mereka boleh berpikir. Malaikat boleh memiliki ilmu. Malaikat boleh memiliki kefahaman. Tapi para malaikat tidak dibekalkan kepada mereka hawa nafsu, sehingga tiada pada diri mereka keinginan, hasrat-hasrat yang ada pada diri manusia ataupun makhluk Allah yang lain. Malaikat hanya tahu melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. La ya'sunallaha ma amarahum. Mereka tidak pernah durhaka kepada apa yang Allah perintahkan kepada mereka. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka melakukan apa sahaja yang disuruh. Para malaikat Allah ciptakan dari cahaya. Para malaikat ditugaskan oleh Allah untuk melakukan ketaatan. Para malaikat tidak pernah melakukan kederhakaan kepada Allah. Para malaikat ada ilmu, ada kefahaman.
Jumlah malaikat amatlah banyak. Jumlah malaikat bukan 10. Lalu dulu masa kita sekolah rendah, kenapa diajarkan malaikat ada 10? Itu untuk memudahkan kita. Bayangkan jika masa kecil dulu kita diminta untuk menghafalkan nama-nama malaikat yang ratusan jumlahnya, ribuan jumlahnya, kita tak akan mampu. Maka kita diajarkan, tak apalah, kanak-kanak hafalkanlah 10. Jumlah malaikat, bilangan malaikat bukan 10. Tiada yang mengetahui bilangan malaikat melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para nabi tidak mengetahui bilangan malaikat. Yang mengetahuinya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para malaikat memiliki tugasan-tugasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi karena mereka memiliki akal pikiran, maka terkadang mereka memikirkan sesuatu dari informasi yang sebelumnya mereka dapatkan. Misalnya berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala melantik Adam sebagai khalifah. Malaikat bertanya, kenapa engkau menjadikan di bumi satu makhluk yang melakukan kerusakan, menumpahkan darah? Kenapa tidak melantik para malaikat saja yang mereka sentiasa bertasbih? Sebab itu ilmu yang ada pada malaikat, mereka tidak tahu apa fungsi manusia dijadikan sebagai khalifah untuk mengimarahkan bumi. Jika para malaikat yang menjadi khalifah di atas muka bumi ini, maka keadaan bumi tidak akan seperti ini. Manusia Allah berikan hawa nafsu, Allah berikan akal pikiran. Banyak di antara manusia yang mengenepikan hawa nafsunya, menjauhkan hawa nafsunya ketika Allah sudah perintahkan dia untuk melakukan sesuatu. Sekarang jika kita tanya kepada semua yang hadir di sini, petang nih minum kopi tarik dengan pisang goreng sedap ke tak? Sedap. Tapi adakah kita memberanikan diri untuk melakukannya? Kita ada nafsu untuk melakukan itu. Tapi kita pelihara diri kita sebab ada perintah yang lebih tinggi dibandingkan dengan hawa nafsu kita. Allah larang kita, maka kita tidak buat benda itu. Jika tidak ada larangan itu, maka lepas kelas, jom kita minum kopi tarik dengan pisang goreng, sedap sangat. Tapi tidak, kita tak buat itu. Ada hawa nafsu, tapi kita tinggikan lagi keimanan kita di atas hawa nafsu itu. Maka itu yang tiada pada malaikat. Malaikat memanglah tiada keinginan untuk makan pisang goreng, maka ada pisang goreng sedap apapun dia tidak akan ada air liur yang menetes, tidak ada air liur yang mengalir, tidak ada keinginan, tidak ada nafsu. Maka wajar jika dia buat ketaatan. Manusia spesial. Adam, malaikat, iblis. Ada apa pula dengan iblis? Siapa iblis? Apa itu iblis? Apa itu syaitan? Apa itu jin? Adakah mereka satu bangsa yang sama, satu puak yang sama, satu kumpulan yang sama? Kita tengok di sini. Kita ada manusia. Kita ada manusia. Dan Allah juga ciptakan jin. Apa kesamaan antara manusia dengan jin? Keduanya sama. Allah ciptakan untuk menghambakan diri kepada Allah. Kita boleh tengok di dalam surah Az-Zariyat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah padaku, beribadah kepada Allah. Jin dan manusia sama untuk beribadah. Jin ada hawa nafsu, manusia ada hawa nafsu. Ini jin, ini manusia. Ya. Di antara manusia ada yang taat kepada Allah, di antara jin juga ada yang taat kepada Allah. Di antara manusia ada yang derhaka kepada Allah. Di antara jin juga ada yang derhaka kepada Allah. So, ada yang beriman, ada yang derhaka. Sama jin pun seperti itu. Ada yang beriman, ada yang derhaka. Yang derhaka pula ini
yang tidak beriman pula dari golongan manusia dan dari golongan jin, ada yang suka mengajak orang lain untuk buat benda yang tak betul. So, dia jadi kawan, tapi dia mengajak kawannya untuk melakukan benda-benda yang buruk, untuk mencuri, untuk menipu, untuk buat ini, untuk buat itu. Maka orang, manusia, dan jin yang derhaka kepada Allah dan mengajak orang lain untuk melakukan kederhakaan, untuk melakukan dosa, maka dia disifatkan sebagai syaitan. Syaitan adalah berasal dari golongan jin, berasal dari golongan manusia. Ada syaitan dari golongan jin, ada syaitan dari golongan manusia, yang sifat mereka derhaka kepada Allah dan membisikkan, mengajak orang lain untuk melakukan kederhakaan. Bagaimana pula dengan iblis? Iblis adalah satu jin. Dan untuk maklumat kita semua, Allah telah menciptakan jin sebelum manusia. Jin telah wujud, telah ada jauh sebelum ada manusia. Di mana mereka ada, Allah yang tahu. Tapi di antara jin ada satu jin yang dia banyak melakukan amal kebaikan, banyak melakukan ketaatan kepada Allah, tetapi Allah tahu bahwa dia tidak ikhlas dalam melakukan ketaatan kepada Allah. Dia buat benda baik, dia berzikir, dia berdoa, dia sholat, dia melakukan ibadah kepada Allah. Tapi tujuan dia melakukan itu agar dia dianggap sebagai malaikat. Saya bukan jin. Ketaatan saya sudah sampai kepada darjah malaikat. Saya malaikat, saya bukan jin. Dia melakukan ibadah bukan untuk menghambakan diri kepada Allah, tapi untuk memberikan kepuasan kepada diri bahwa saya boleh buat benda itu. Mungkin banyak di antara orang yang melakukan, saya boleh buat zikir la ilaha illallah 15.000 kali satu hari. So dia merasa bangga dengan perbuatan tersebut. Tiada kebanggaan pada ibadah kepada Allah. Ibadah sebagai bentuk penghambaan diri kepada Allah, bukan sesuatu yang kita bangga-banggakan. Jika kita membanggakan, itulah yang dulu lebih kurang terjadi pada iblis. Maka Allah uji. Jika betul apa yang dia lakukan adalah bentuk ketaatan kepada Allah, maka sekarang Allah perintahkan para malaikat untuk sujud kepada Adam. Maka malaikat dengar perintah dari Allah untuk melakukan sesuatu, mereka tak berpikir, terus mereka buat. Tapi iblis mengatakan, kenapa pula saya mesti sujud kepada satu makhluk yang dibuat dari tanah? Tanah dipijak. Saya diciptakan dari api. Ana khairum minhu. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Kau ciptakan dia dari tanah, kau ciptakan aku dari api. Kenapa pula aku mesti tunduk kepada dia? Maka sekarang terbuka apa yang selama ini iblis sembunyikan. Dia melakukan ketaatan hanya untuk memuaskan diri dia, bukan sebagai bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pengajaran itu boleh kita dapatkan di dalam bahagian ketiga di dalam juzuk 1 surah Al-Baqarah, mulai dari ayat 30 sehingga ayat 39, di mana Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kisah Adam, malaikat, iblis, di mana manusia Allah Subhanahu wa taala lantik dalam ayat ini sebagai khalifah, dan sekarang kita telah tahu iblis bukan berasal dari manusia, iblis bukan berasal dari golongan malaikat, iblis berasal dari golongan jin. Untuk lebih jelasnya, boleh siapa yang di antara kita lazim membaca surah Al-Kahfi, khususnya hari ini hari Jumat. Siapa yang tak sempat baca, nanti lepas salat asar boleh baca. Siapa yang tak sempat baca sebab ingin menghatam Al-Quran, tak apa, hatamkanlah Al-Quran. Tapi dalam surah Al-Kahfi, Allah Subhanahu wa taala sebutkan berkaitan dengan iblis. Wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Berkaitan dengan surah yang ada dalam surah Al-Kahfi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, fasajadu
illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Ketika Allah perintahkan para malaikat untuk sujud kepada Adam, mereka semua sujud. Illa iblis, melainkan iblis. Kana minal jinni, dia berasal dari golongan jin yang mengaku diri bagaikan malaikat. Terakhir, sebelum kita pindah kepada pengajaran selanjutnya, kita tengok di sini, Adam manusia, ada malaikat. Mana yang lebih mulia? Adakah manusia atau malaikat? Banyak yang berasaskan kepada ayat-ayat ini membuat kesimpulan bahwa manusia lebih mulia dibandingkan dengan malaikat, sebab para malaikat diperintahkan untuk sujud kepada manusia. Kesimpulan ini tidak 100% tepat, sebab tidak semua manusia mulia. Tidak semua manusia Allah perintahkan para malaikat untuk sujud kepadanya. Adakah Allah pernah perintahkan malaikat untuk sujud kepada kita? Tidak. Yang Allah perintahkan sujud sebagai bentuk penghormatan kepada Adam, bukan kita, bukan semua manusia. Meskipun manusia yang ada pada masa itu hanya Adam. Tapi ia Adam, ia seorang nabi. Kita bukan. Maka mana yang lebih mulia, manusia ataupun malaikat? Jawabannya adalah malaikat adalah makhluk yang mulia yang Allah Subhanahu wa taala sifatkan di dalam Al-Qur'an kiraman katibin. Malaikat adalah makhluk-makhluk yang mulia. Dan sebagian dari mereka ditugaskan untuk menulis. Allah sifatkan malaikat sebagai kiram, makhluk-makhluk yang mulia. Tapi manusia yang melakukan ketaatan kepada Allah, yang tidak derhaka kepada Allah, Allah boleh angkat darjah dia lebih tinggi dari malaikat. Manusia yang taat kepada Allah, Allah boleh angkat tinggi darjah dia lebih tinggi dari para malaikat. Tapi manusia yang derhaka kepada Allah, yang melanggar perintah Allah, Allah boleh hinakan dia, turunkan darjahnya lebih hina dari binatang. Ulaika kal an'ami balhum adhal. Mereka itu bagaikan binatang ternak. Justru mereka lebih sesat dibandingkan dengan binatang ternak. Itu hakikat manusia, boleh jadi lebih tinggi darjahnya dari malaikat, boleh jadi lebih hina dari makhluk Allah yang bernama binatang. Perkara yang keempat, kita sebutkan tadi ada 5, sampai 3, 4, dan kelima. Perkara yang keempat adalah berkaitan dengan kisah Bani Israel. Kisah Bani Israel. Ini boleh kita jumpai di dalam surah Al-Baqarah, mulai dari ayat 40 sehingga ayat 123. Mulai dari ayat 40 sehingga 123. Surah Al-Baqarah ayat 40 sehingga ayat 123. Dalam banyak ayat Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang Banu Israel. Banu Israel. Siapakah Banu Israel? Yang pertama kita mesti kenal dengan Israel. Israel adalah satu gelar. Adalah satu gelar untuk seorang nabi. Israel adalah gelar untuk seorang nabi. Nabi yang Allah gelar dengan Israel adalah Nabi Yakub. Anak kepada Nabi Ishak, cucu kepada Nabi Ibrahim. Ibrahim ada beberapa orang anak, ada Ismail, ada Ishak. Ishak ada beberapa orang anak, di antara anaknya adalah Yakub. Maka Yakub adalah cucu kepada Ibrahim. Nabi Yakub
memiliki gelar sama seperti Muhammad SAW. Rasulullah SAW banyak gelaran dia. Kita sering panggil Rasulullah SAW sebagai Al-Mustafa, manusia yang dipilih, manusia yang dipilih oleh Allah. Al-Mustafa adalah gelaran untuk Rasulullah SAW. Maka Israel adalah gelaran untuk Nabi Yakub. Nabi Yakub memiliki badan yang sangat kuat. Maka Allah Subhanahu wa taala gelar dia dengan gelaran Israel, orang yang memiliki power, orang yang memiliki kekuatan fisikal yang besar, yang kekuatan itu dia dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala. Yakub adalah Israel. Anak-anak kepada Yakub dinamakan sebagai Banu Israel. Banu anak-anak kepada Nabi Yakub. Kemudian garis keturunannya, cucu-cucu kepada Nabi Yakub. Generasi bergenerasi. Mereka dinamakan sebagai Banu Israel. Dari golongan ini banyak Allah Subhanahu wa taala putuskan di antara mereka, pilih di antara mereka untuk dijadikan sebagai nabi dan rasul. Di antara anak kepada Nabi Yakub adalah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf adalah seorang nabi. Nabi yang pertama yang berasal dari golongan Banu Israel, anak-anak kepada Israel. Kemudian dari keturunan Bani Israel juga ada Nabi Musa, ada Nabi Harun, ada Nabi Daud, ada Nabi Sulaiman, ada Nabi Zakaria, ada Nabi Yahya, ada Nabi Isa. Itu semua di antara sebahagian kecil dari nama-nama Nabi dari Bani Israel yang disebutkan di dalam Al-Quran. Tapi kisah yang ada di dalam bahagian pertama dalam surah Al-Baqarah ini, Allah Subhanahu wa taala memfokuskan kepada kisah Bani Israel pada masa Nabi Musa. Kisah Bani Israel pada masa Nabi Musa. Sebelum masuk kepada Nabi Musa, sedikit kita ingatkan berkaitan dengan sejarah. Ketika Nabi Yusuf dilantik menjadi menteri di Mesir, maka dia panggil semua abang-abang dia untuk mendapatkan kemudahan kehidupan sebab di kampung mereka tengah susah. Nabi Yusuf mendapatkan tempat, maka Bani Israel hidup di Mesir sejak masa zaman Nabi Yusuf. Generasi bergenerasi. Bani Israel banyak yang pandai dalam berniaga, dan kita semua tahu orang-orang Yahudi sehingga sekarang orang yang pandai berniaga. Sehingga banyak di antara orang-orang Yahudi yang menjadi peniaga-peniaga yang sangat berjaya. Di antara yang berjaya adalah Qarun. Nama yang kita kenal ketika kita menyebut harta karun, Qarun. Di antara orang yang berjaya pada masa sebelum Nabi, pada masa Nabi Musa dari kalangan Bani Israel. Maka perkara ini menimbulkan kecemburuan dari masyarakat Mesir, hingga mereka kemudian dijadikan sebagai, banyak di antara mereka yang dijadikan sebagai hamba sahaya di Mesir. Jadi hamba abdi di Mesir. Maka Allah Subhanahu wa taala kemudian utuskan Nabi Musa dan perintahkan untuk menyelamatkan Bani Israel. Allah perintahkan Musa untuk membawa Bani Israel. Ketika mereka sampai ke Bukit Sinai, banyak ujian yang Allah Subhanahu wa taala ujikan kepada mereka. Dan dalam pengajaran keempat ini berkaitan dengan kisah Bani Israel, meskipun kita tahu Bani Israel banyak di antara mereka yang nabi, banyak di antara mereka orang yang baik pada masa Nabi Musa, pada masa Nabi Isa, pada masa sebelum-sebelumnya. Banyak orang-orang yang dekat dengan Allah, banyak orang-orang yang taat kepada Allah. Tapi tidak dapat diingkari pula banyak di kalangan Bani Israel yang bersifat degil, bersifat keras menentang Allah Subhanahu wa taala. Dan itu banyak pengajaran yang kita akan dapatkan dalam surah Al-Baqarah ayat 40 sehingga ayat 123.
Kalau tadi dalam poin yang ketiga, manusia sebagai khalifah, berkaitan dengan kisah Bani Israel ini pula, kederhakaan Bani Israel. Manusia dipilih menjadi khalifah, tapi tidak semua manusia boleh menjalankan tugas sebagai khalifah. Banyak kederhakaan yang dilakukan oleh umat manusia, di antaranya yang Allah sebutkan contohnya adalah kederhakaan Bani Israel. Banyak contoh-contoh yang boleh kita baca dalam ayat 40, ayat 123. Tapi ada satu contoh yang ingin kita fokuskan. Contoh ini berkaitan dengan kenapa surah ini dinamakan sebagai surah Al-Baqarah. Kenapa surah ini dinamakan surah Al-Baqarah? Al-Baqarah bermaksud lembu betina. Untuk kita memahami ini, kita boleh buka di dalam surah Al-Baqarah ayat 68 sehingga ayat 73. 68 sehingga ayat 73. Kisah kederhakaan Bani Israel. Allah menceritakan tentang kisah penyembelihan lembu betina. Bagaimana kisahnya? Ketika Nabi Musa dengan Bani Israel hidup bersama di Bukit Sinai, sebelum mereka sampai ke Palestina, dan Nabi Musa tidak sampai ke Palestina. Nabi Musa sampai di Bukit Sinai. Bukit Sinai satu kawasan di dekat Mesir yang sekarang ianya bersepadan dengan Gaza. Di dekat sana, ketika Bani Israel hidup bersama dengan Nabi Musa, terjadi satu peristiwa pembunuhan. Terjadi satu peristiwa pembunuhan. Seseorang mati terbunuh. Maka muncul seseorang yang masih kerabat dengan si mati. Dia mulai membuat tuduhan. Ini mesti nih si fulan yang bunuh. Dia dulu marah-marah dengan pakcik saya ini. Dia mulai membuat fitnah, menyebarkan fitnah bahwa si fulan yang membuat dia mati, mesti si fulan jirannya ini yang bunuh dia. Maka semua takut. Semua khawatir akan terjadi perpecahan dan peperangan di kalangan Bani Israel. Mereka datang kepada Nabi Musa. Wahai Nabi Musa, kami ingin engkau meminta kepada Allah untuk beritahu kepada kami siapa sebenarnya yang membunuh. Tapi tugas seorang Nabi bukan seperti itu. Tugas Nabi bukan untuk menyelesaikan case. Ada orang mati, Allah turunkan wahyu. Inilah yang membunuh. Bukan itu tugas seorang Nabi. Tugas seorang Nabi, jangan sampai peristiwa ini terjadi. Bagaimana sikap kita menghadapi keadaan seperti ini. Mengajarkan umat manusia untuk bersikap terhadap satu peristiwa, bukan untuk menyampaikan segala perkara yang lain. Tapi mereka degil, terus meminta kepada Nabi Musa, maka Nabi Musa berdoa kepada Allah agar memberikan jawaban kepada ini. Maka Allah Subhanahu wa taala wahyukan kepada Musa untuk memerintahkan mereka menyembelih seekor lembu betina. Allah akan berikan jawaban. Sembelihlah seekor lembu betina. Jika mereka ada kepercayaan kepada Nabi Musa, ada keimanan kepada Nabi Musa, Allah suruh lakukan sesuatu dan perkara itu mampu untuk mereka lakukan, maka mereka ambil mana-mana lembu betina, mereka sembelih, ya selesai. Apa yang Allah suruh, ya kami buat, sekarang kami ingin jawabannya dari Allah. Jika mereka lakukan itu, senang. Tapi tidak. Mereka hinakan Nabi Musa. Awak nak memperolok-olok kami, suruh sembelih lembu betina, somebody's dying, ada orang mati, kita kena sembelih lembu, apa pula benda ini? Mengarut saja ini. Oke, kami cari lembu. Lembu yang macam mana? Mereka boleh tanya, lembu yang macam mana? Apa warnanya? Ya maka mulai Allah Subhanahu wa taala persulitkan bagi mereka.
mereka menyusahkan diri, maka Allah susahkan lagi mereka. Cari lembu yang tidak tua, tidak muda, pertengahan. Cari lembu yang tidak pernah digunakan untuk bekerja di sawah, tidak pernah digunakan untuk membawa barang, untuk menyiram pokok, membawa air. Lembu yang kulitnya bersih, berwarna kuning. Maka mereka pun sekarang mulai pening. Susah cari lembu yang sifatnya seperti itu. Mereka cari satu kampung, tak jumpa. Pindah kampung lain lagi, tak jumpa. Cari lain lagi, tak jumpa. Akhirnya jumpa dengan seorang yang memiliki lembu dengan sifat seperti itu yang dia tidak memberikan lembunya kecuali dengan harga yang sangat mahal. Maka kemudian disembelih juga lembu tersebut dan diserahkan kepada Nabi Musa. Kemudian Allah perintahkan untuk memukulkan salah satu bagian dari lembu yang disembelih tadi ke jenazah si mati, maka si mati tadi Allah Subhanahu wa taala hidupkan dan kemudian mengatakan yang membunuh saya adalah dia. Kerabat dia yang tadi menghina, memaki orang lain, menuduh orang lain membunuh. Ternyata dia sendiri yang membunuhnya. Apa pengajaran dari kisah ini? Ketika Allah Subhanahu wa taala suruh kita untuk melakukan sesuatu dan kita tahu kita mampu untuk melakukannya, lakukanlah sebagai ketaatan kepada Allah. Meskipun terkadang kita tidak tahu hikmahnya. Terkadang kita tak tahu kenapa saya kena lapar berpuasa. Mungkin tak paham lagi, puasalah sebab Allah suruh. Nanti satu masa pun kita akan rasakan apa kebaikan dari ibadah yang kita buat. Jikapun sampai mati kita tidak rasakan, kita tetap dikatakan sebagai orang yang melakukan perintah kepada, melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti dalam 10 menit terakhir baru kita akan masuk dalam soalan. Ini pengajaran dari ayat 40 sampai 123 dan yang terakhir perkara yang kelima dalam surah ini adalah kisah Nabi Ibrahim. Yang ia menggambarkan kepada kita tentang ketaatan umat manusia. Kisah Nabi Ibrahim ada ayat 124 sehingga akhir juzuk pertama 141. Kisah Nabi Ibrahim. Sekali lagi, kisah Adam berkaitan dengan manusia sebagai khalifah. Di antara manusia yang menjadi khalifah ada yang durhaka. Tapi Allah juga memberikan contoh kepada kita manusia-manusia yang berjaya menjadi khalifah. Manusia-manusia yang berjaya menjadi khalifah. Dua pengajaran penting dari kisah Nabi Ibrahim ini. Yang pertama, dia bina keluarga yang dekat dengan Allah. Sentiasa mewasiatkan kepada keluarganya untuk dekat dengan Allah. Ini boleh kita buka di dalam ayat kisah Nabi Ibrahim ini dalam surah Al-Baqarah. Ayat 132. 132. Wa wassa biha Ibrahimu bani. Dan Ibrahim memberikan wasiat kepada anak-anaknya. Wa Ya'qub, demikian juga Ya'qub memberikan wasiat kepada anak-anaknya. Ya bani ya innallaha astafa lakumuddin. Allah telah memilihkan bagi kamu agama ini. Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Maka janganlah kamu mati melainkan kamu berada dalam keadaan Islam. Kemudian pengajaran yang terakhir dari ayat-ayat ini adalah dalam kita berdoa kepada Allah, terkadang Allah Subhanahu wa taala kabulkan di masa yang betul,
meskipun masa tersebut tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Tapi kita yakin apa yang kita minta dari Allah, Allah berikan pada masa yang tepat. Ayat 129. Nabi Ibrahim meminta agar diutuskan seorang Rasul di antara anak keturunannya yang membacakan kepada mereka ayat-ayat-Mu, mengajarkan mereka Alkitab dan hikmah, dan Allah Subhanahu wa taala kabulkan doa Ibrahim dengan mengutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa ribu tahun antara Ibrahim memanjatkan doa dengan Allah kabulkan? Lebih dari 5.000 tahun. Maka kita terkadang doa Allah tunda 1 bulan, kita dah tak sabar. Doa Allah tunda pengabulannya 1 tahun, kita dah tak sabar. Ibrahim berdoa, bila masa Allah kabulkan? Selepas kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala a'la wa a'lam. So, ini 5 pengajaran dari juzuk pertama dari surah Al-Baqarah. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Jika ada soalan, saya persilahkan kepada Tuan Muhammad Izwan untuk saya berikan mic dia kepada beliau, insyaallah. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz. Okay, jika ada soalan boleh unmute mic dan terus boleh tanya soalan kepada Ustaz. Silakan. Kita ada masa lagi dalam lebih kurang 10 minit. Ada soalan? Tak ada, eh? Kita ada, jika tak ada, Ustaz, boleh Ustaz bagi kesimpulan berkaitan dengan juzuk yang pertama ni. Kesimpulannya macam mana, Ustaz? Silakan. Okey. Kesimpulan yang berkaitan dengan juzuk yang kita tengah baca ini adalah Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatihah menjelaskan tentang makna-makna yang tadi kita tulis. Kemudian dalam permulaan surah Al-Baqarah ini Allah Subhanahu wa taala memfokuskan kepada pembinaan manusia yang bertakwa, manusia yang beriman. Itu bahagian pertama dalam surah Al-Baqarah. Dan untuk menjadi manusia yang beriman, Allah Subhanahu wa taala berikan panduan tadi. Yang pertama, jauhkan sifat orang kafir, jauhkan diri dari sifat orang yang munafik. Sempurnakan penghambaan diri kepada Allah. Ambillah pengajaran-pengajaran dari kisah-kisah yang Allah Subhanahu wa taala telah sebutkan. Kisah Nabi Adam, para malaikat dan iblis. Kisah Bani Israel dengan Nabi Musa, kisah penyembelihan lembu betina tadi. Dan agar menjadi orang-orang yang berjaya, tengoklah keluarga Nabi Ibrahim. Tengoklah anak dia. Tengoklah cucu dia. Bagaimana dia berjaya mendidik anak dia, mendidik cucu dia, membina keluarga yang bukan keluarga yang kecil, keluarga yang besar. Ibrahim, satu keluarga ada di Mekah, satu keluarga ada di Palestina, tapi tetap kedua keluarga ini tetap memiliki nilai-nilai keimanan yang besar, dan itu yang kita ingin harapkan ada pada diri keluarga kita. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Syukran. Alhamdulillah. Alhamdulillah. So kita dah berakhir untuk kelas pertama pada hari ini. Alhamdulillah. Okay, so sekali lagi jumpa Ustaz untuk kita baca doa penutup sebelum kita akhiri kelas kita hari ini, insyaAllah. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang bersyukur. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Engkau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami
jauhkanlah ahli keluarga kami, jauhkanlah kawan-kawan kami dari musibah. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala penyakit. Ya Allah, sembuhkanlah kami dari segala penyakit. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.